Cerita jameun. Ha? Dalam Manaqib Jalaluddin Ar-Rumi. Ha, ulama kontroversi dalam bidang tasawuf. Rumi, ha, kena ipeugah tarian sufi. Ha, tarian sufi nyang puta-puta, kupiah panyang. Ha, tari sufi. Beliau itu semasa hidupnya kontra dengan ulama-ulama sufi yang lain. Beugét. Beliau mengandalkan musik. Ha, nanti lagi hadrah ini itu dum. Ha, péh nyoe péh jih. Jangan mikir keudroe. Artinya, geuh ka bisa geupisahkan. Tanyoe hanjeuet teuh. Ék jeuet teuma meunan, meunyoe modern-modern tanyoe teutabé hanjeuet. Sabai tanyoe mantong teuingat keu peulaén. Watée di hana lé ikhok, nyan tanyoe troh tatanyong, "Ai hana ikhok lé kok?" Ikhok nyan phon ikhok. Watée ka lazat dalam zikir, nyan gadôh. Nyang taneuk peugah Ar-Rumi. Beliau punya guru, Syekh Syamsuddin, ahli dalam ilmu tarekat. Bak saboh malam, nyan Syekh Ar-Rumi nyan kok jaga murid geuh. Gobnyan ka jeuet keu khatib masjid macam lah nyan dalam wilayah nyan, gobnyan pemuka. Gobnyan teumbeuet, gobnyan peurati ureuëng. Bak saboh malam neubeudôh gurée, bak saboh uroe neubeudôh Syekh Syamsuddin. Ha, neubri thée keuneuk jak meujamé, geujak saweue Syekh Ar-Rumi. Neuteurimong lah gurée trok. Neusediakan makanan bermacam-macam makanan, neusediakan minuman bermacam-macam minuman, hai gurée neutrok. Ha, neumita sesuatu untuk geupeumulia gurée. Ka lheueh geukeubah teumpat-teumpat éh sabab geupeugah geudom nyang bahasa teuh. Tiba-tiba óh watée makanan ka siap untuk pajoh, neutanyong lé Syekh Syamsuddin, "Mana arak?" Minuman geutanyong. "Pat arak?" Teukeujot lé Syekh Rumi. Jadi droeneuh gurée neujieb arak? Oh, hana ka teupeue kah? Pajan ka neujieb arak droeneuh? Ka treb, gurée. Mungkin ban cara, hana ka teupeue kah. Nyoe tugaih droeneuh jak mita arak keu lôn. Meunyoe hana bu han kupajoh, ku éh han, sapeue han kupeureumeun, lôn kujak woe. Meulimpah susah na Rumi. Man pakriban cara? Cara na bak droeneuh. Mita lah ureuëng-ureuëng jak bloe arak that keu lôn. Meunyoe hana lôn kuwoe ba. Antara geupeucaya ngon han Syekh Ar-Rumi, ka jula malam pat keuneuk jak bloe bak ureuëng. Hana geuteupat miyueb pih. Keuneuk lheueh buet neuteubiet droeneuh. Neuteubiet neupakèk bajée, bajée biasa neupakèk-pakèk, neuteubiet neujak lam gampông. Na ureuëng kalon gobnyan teubiet lam gampông. Di saat gobnyan geujak dalam gampông ateueh jalan teungoh malam, hana curiga ureuëng. Curiga ureuëng watée ka geutamong lam gampông Nasrani. Lewat gampông droeneuh, gampông Nasrani. Watée ureuëng ka iteupeue gobnyan geutamong dalam gampông Nasrani, ureuëng meutamah yakin jak seutôt gobnyan. Ho geujak gobnyan teungoh malam. Geutamong lah bak saboh kios nyang meukat arak. Kaca na bak jaroe neuh, neubloe arak. Neusöm lam bajée. Ureuëng ka geumeusah-sah sira jak, meuseutôt lé ureuëng kôb le, óh watée ka beutôi-beutôi ureuëng cukôp ramé, meuseutôt lé ureuëng. Pane neuwoe? Hana geuteupeue seuôt. Iturak lé ureuëng. Nyoe ureuëng nyang tabangga-banggakan lé geutanyoe uroe nyoe. Beliau ahli dalam bidangnya, dan ilmu macam nyoe jih tu. Na ka teupeue buet geuh? Gobnyan lôn rumpok geujak bloe arak. Hana geuteupeue Syekh Rumi. Ci buka bajée. Geubuka ateueh bajée, memang arak lam bajée. Lam kaca nyan arak. Jipoh lé ureuëng. Nyang hana cit meuninggai. Irudah ibabah beutôi. Óh watée ka icok keusimpulan ineuk poh beumeuninggai, neuteubiet Syekh Syamsuddin. Sabab ka toe ngon rumoh. Geuseutôb peumbunohan nyan. Ho lé seutôb lé. Bèk lé. Deungon lôn lé dia. Ikalon lé ureuëng, bah ikalon ka Syekh Syamsuddin, ituri memang. Geutanyong, pakon neupoh nyan? Kiban hana kamoe poh gobnyan geuseumeungeut, keu kamoe geupeuhareuem arak nyang geujieb, soe peugah arak? Hai lôn kukalon gobnyan ka bloe arak, hai kon arak nyang cuka. Kiban cara neupeugah cuka arak nyang geubloe, hai bèk kameudawa ngon lôn, lôn yue jak bloe cuka nyang lam kaca nyan. Nyang ka jeuet hana kapareksa lé buet gob. Meuka katudoh ju barang-barang kaho. Nyoe kiban lom keujadian. Gobnyan ka lheueh kapoh, muka ka bukah, darah ka ban saboh badan, keujadian uroe nyoe gobnyan keu arak sajan geuh. Cuka. Lakèe meu'ah. Adak ureueng peunasaran, peue nyoe, peue arak, peue cuka? Beudôh jak dudoe, geucok kaca lé Teungku, lé Syekh Syamsuddin, geubuka tutôp, geubagi lah keu ureueng bacut-bacut teupông. Ci rasa, peue arak, peue cuka, ci com. Watèe icom lé ureueng, cuka. Nyang geubloe bunoe arak. Beurubah. Man kiban cara ék beurubah, peue songglap, peue ben salabin kon. Nyan kon bak watèe nyan sigoe lagèe nyan keujadian. Kon na sit keujadian nyang tapeugah jameun. Artinya bak cerita takut kepada Allah. Ureueng nyang takwa kepada Allah sebenar-benar takwa. Untuk geupeubandeng takwa rasa yö nyang sebenarnya, walaupun dalam keadaan teungoh salah, tapi watèe tapeujok droe bak Allah, Allah Taala geutueng geutanyoe. Geuteurimong tanyoe sibagai hamba, walaupun tanyoe teungoh dalam salah. Keujadian meurumpok sidroe aneuk muda, ijak bloe arak, ijak bloe khamar, geuteumé lé Saidina Umar. Saidina Umar siteungoh geulom-lom bak meukat arak. Geuteumé bak saboh malam aneuk muda ibloe arak. Neutanyong lé Saidina Umar, "Peue teuma kabloe kah?" Ijih banding ngon Saidina Umar peucai. Dalam bayangan jih hana lé lôn ka geupoh. 80 goe geuseupôt. Watèe nyan di aneuk muda nyan dipujuk droe bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Maulana, lôn meusumpah, ya Allah, deungon nama Droeneuh. Kalau seandainya ié arak nyang na dalam kaca bak jaroe lôn neuubah, ya Allah, bèk geuteupeue lé Saidina Umar nyang bahwa nyoe arak lôn, ya Allah, lôn meusumpah, han lé kubloe arak sampoe ngon maté lôn, han lé lôn jieb arak sampoe deungon maté lôn. Neutulông lôn, ya Allah, Umar bèk geuteupeue nyang bahwa bak jaroe lôn nyoe arak." Paih meurumpok ngon Saidina Umar kata, "Mari ureueng salah." Geuseutôt Saidina Umar, "Peue lam bajèe keuh kah?" "Cuka, Khalifah." Spontan terus kheun cuka. Nyang beutôi ka peugah, "Cuka." Nyang ibloe memang arak, ureueng mabök jih. Teutapi bak yö keu Saidina Umar bèk geupoh, roh dipujuk droe bak Allah. Peue keujadian? Beurubah cuka nyan, beurubah ié arak jeuet keu cuka. Geucok kaca lé Saidina Umar, ban neucom, cuka. Nyan jih teungoh salah. Beutôi-beutôi dipujuk droe bak Allah. Nyang taneuk peugah peue? Jangan pernah ada kata-kata terlambat untuk bertobat. Bèk tapeugah tanyoe ka salah rayeuk that lah, ka pulan, ka pulen. Nyang rayeuk salah hana tataubat. Keumbali keupada Syekh Ar-Rumi, watèe geucok kaca lé Syekh Syamsuddin, neubuka tutôp kaca geubagi keupada ureueng ramé-ramé, watèe geurasa lé ureueng memang cuka, cuka magun. Tapi hana arti lé. Gobnyan ka ipoh, bajèe ka beukah, darah ka rôh. Neukheun lé Syekh Ar-Rumi watèe ureueng ka leupah iwoe walaupun ka lheueh lakèe meu'ah. Wahai gurèe meutuwah, peue teuma maksud droeneuh malam nyoe sampoe dubnoe neupeulaku lôn? Peue keuinginan droeneuh? Sampoe neujak bloe cuka bak, neujak bloe arak bak lôn. Walaupun óh watèe uroe nyoe deungon karamah keumuliaan neubri lé Allah nyang bahwa arak nyang na bak jaroe lôn nyoe beurubah jeuet keu cuka, tapi untuk apa arti ini semua? Lôn ka hana lé berdaya. Apapun nyang lôn lakukan uroe nyoe lôn ka was-was, hana lé dipercaya lé ureueng karena nama lôn ka tercemar. Kheun Syekh Syamsuddin. Rumi, ini adalah dunia. Baju kemuliaan yang ada di tubuhmu. Pujian demi pujian yang diberikan manusia kepadamu. Semua itu tiada berguna. Droe keuh ka meupakaian barokon, keuhormatan nyang na bak droe keuh, ngon gara-gara droe keuh lagèe barokon, uroe nyoe ata nyan ka gadôh. Óh watèe lagèe nyoe keujadian, apa yang akan engkau andalkan di hadapan Allah? Keumuliaan nyang na bak gata, sufi nyang na bak gata, bajèe meugah nyang na bak tuboh gata, pujian nyang dibi lé manusia keupada gata, Rumi, Allah Taala hana geupeureulèe ata nyan. Kenapa? Dari arak berubah kepada cuka. ngon keuheundak Allah, lôn keuneuk peugadôh peunyakét nyang na bak até gata. Gata masih ada rasa senang di saat manusia memuja dan memuji gata. Tetapi karena gata takzim kepada lôn, lôn nyang peurunoe gata, uroe nyoe gata lepas neupeuglah lé Allah. Kon ngon jaminan lôn, tetapi ngon gara-gara engkau memuliakan yang sepantasnya engkau perintahkan, Allah Taala perintahkan kepada gata nyang ka gata teupeue. إن الله وملائكته يصلون.